Dans le silence de ma chambre, j'ai crié à Dieu. Seigneur, est-ce vrai? Ai-je tellement péché pour que tout s'effondre? Est-ce toi qui me rejettes? Pourquoi restes-tu muet? Quelque chose me disait. Ce n'est pas Dieu qui parle à travers lui. Tu n'es pas ce qu'il décrit. Dieu guérit, il n'écrase pas. Je dois avouer qu'en dépit de ses pensées apaisantes, ses propos m'ont blessé. Au plus profond de moi, c'était une tentative de me voler la seule chose qui me restait, mon lien avec Dieu. Une autre fois, alors que je cherchais à me reconstruire lentement, à recoller les morceaux de mon âme fracassée, une autre parole, encore plus cruelle, est venue s'ajouter au cortège d'humiliation. Cette personne, que je n'avais ni offensée ni provoquée, s'est avancée vers moi avec cet air de fausse compassion que certains maîtrisent à la perfection, avant de déverser son venin. Et elle m'a dit, presque avec dédain, « Tu sais, tu vas rester seule toute ta vie. Une femme avec 3 enfants, divorcée. Aucun homme ne voudra plus jamais de toi. » Comme si ça ne suffisait pas, elle a ajouté d'un ton chargé de reproches. « Depuis le temps de nos aïeuls, personne n'a jamais divorcé dans la famille. Tu es la toute première. Tu as brisé l'ordre. Tu as ouvert une porte, une mauvaise porte. » Ces mots ont résonné comme une cloche de condamnation éternelle. J'ai senti cette phrase s'enfoncer en moi comme une malédiction qu'on essayait de graver sur mon front. Comme si on voulait que je la porte à vie. Au lieu d'un simple échec conjugal, on m'accusait d'un crime intergénérationnel. J'étais déjà fragile et abîmée par toutes ces épreuves. Mais là, on ne me parlait plus comme à une femme blessée, mais plutôt comme à une déshonorée, comme à une porte-malheur. J'ai encore pleuré, pas pour ce qu'ils pensaient de moi, mais parce que je réalisais que ceux qui étaient censés me relever, m'enfonçaient encore plus. Mes enfants étaient désormais perçus comme un fardeau. Et le plus dur, c'était ce sentiment d'exclusion invisible. Heureusement, il y avait toujours cette petite voix en moi qui continue de dire au milieu de la tempête, « Je ne t'ai pas abandonné. Je ne suis pas un Dieu de rejet, je suis un Dieu de recommencement. » Il m'est arrivé de rester seul pendant des heures, sans parler, sans bouger, sans même penser. Juste, exister dans le silence de ma douleur. J'ai connu la honte, celle qui t'envahit quand tu croises un regard qui te rappelle ce que tu as été, et ce que tu n'es plus. J'ai connu ce moment où l'on se regarde dans le miroir, et qu'on ne reconnaît plus rien, ni la force, ni la beauté, ni la lumière. C'est comme si tout se résumait en cette phrase. Tu n'as plus rien à offrir. Je me suis sentie rejetée par mon entourage et j'ai parfois eu l'impression d'être oubliée par Dieu. Au fond de moi, la question tournait en boucle. Seigneur, où es-tu? Pourquoi m'as-tu laissé tomber? Je ne pleurais même plus, parce que je n'avais plus de larmes. La douleur n'était plus vive. Elle était devenue sourde. Elle m'accompagnait partout, comme une ombre fidèle. Je vivais dans un corps vivant, avec une âme épuisée. Le pire, c'était la solitude. Pas celle d'être seule physiquement, mais celle d'être seule intérieurement. Personne ne comprenait. Personne ne voyait vraiment. Même ceux à qui je tentais d'expliquer me regardaient avec pitié ou incompréhension. Alors je me suis tue. Je suis devenue ma propre confidente. Mon propre soutien. Et quelque part, je me suis dit, peut-être que Dieu veut que je traverse ce feu seul. Peut-être qu'il me forge, ou peut-être qu'il m'a oublié. Je ne savais plus quoi penser. Mais je continuais, malgré tout. Un pas après l'autre. Même si mes pieds saignaient, même si mon âme saignait. Dans cette saison, ce n'est pas que je n'avais plus foi, c'est que ma foi était en ruine, elle aussi. Comme un temple détruit par le vent. Mais au milieu des gravats, il restait une braise. Une toute petite. Une chaleur discrète. Et c'est elle qui allait, un jour, rallumer tout le feu. Mais à ce moment-là, je ne le savais pas. Encore. J'étais encore dans le creux du creux.